Hello and welcome to this episode on acing a group discussion only on the Mavericks. Joining us today to answer our questions is Ms. Namrata Bhardwaj, research scholar in the Department of Humanities and Social Sciences at MNIT Jaipur. Welcome, ma'am. Thank you. Thank you. We'll know about group discussions and try to resolve the common questions hovering around them in this conversation. Let us start from the very basic. Ma'am, what is a group discussion? How is it conducted? And what is its purpose? See, a group discussion is, as the name suggests, group discussion means discussing in group. So when an employer comes in your firm, when an employer comes in your college or in some institute, so an employer comes and he firstly starts his interview or the interview procedure from group discussion. What is group a group discussion? He forms a group, then he gives a topic. He gives a topic to all of you. So a set of group of 15 to 10 people, and then a interviewer, he or she or whoever comes, so he or she will give you a topic, and the topic will be a current issue. If not current issue, it will be an historical issue in the history of our mankind, in the history of Indian nation. So an interviewer will give you a topic. Say for example, interview gives you, just you have to talk on the topic 377, like Article 377, which speaks on the rights of LGBTQ community, which speaks that this now we have the permission of homosexuality, relationships, and all of that stuff. So the interviewer will give you a topic, and you have to discuss on that topic among the group of 15 to 20 people, depending upon the size or the sample size in your group. So this is a GD. This is the group discussion is basically also its purpose. Like once you are allotted some topic, like I have given a topic of LGBTQ community, and then I will give you 5 to 10 minutes to prepare, to think wisely whether you are for the topic or you are against the topic. So I will give you 5 to 10 minutes to think about that topic, to give a clarity, give you to make to give you a time to make certain vision, to give a clarity of thoughts. So you can have a clarity of thoughts, you can think, and you can think that whether you are for the topic or you are against the topic. So that 5 to 10 minutes is your time to think that whether you want to speak for the topic or against the topic. And the purpose of this group discussion from the interviewer perspective, or if I am conducting an interview, so what I am thinking that I have to know that what the person thinks, what the these employees who want to seek employment from me, what are their ideas about, regarding the certain issues, that whether they believe that homosexual relationships should be into consideration, that this should be made legal or not. So what are they standing, whether their thoughts, whether they are clear about their visions, whether they are clear about their thoughts, regardless ki they are speaking for the topic or they are speaking against the topic, whether they are clear or not. So in from the perspective of interviewer, I want to know ki what are your thoughts, what for what you stand, for what you think is right and what you think is wrong, regardless कि आप सही बोल रहे हो या आप गलत बोल रहे हो, whatever the thing is, you should speak and what are your ideas and whether you are clear about your ideas. Like ऐसा नहीं हो सकता कि अभी मैं फॉर में बोल रही हूँ और मैं दूसरे सेकंड अगेंस्ट में बोल रही हूँ. अगर if I am like this, if my state of mind is that I'm diverging this side and I'm going to that side also, this means that I am I do not have a clear idea, I do not have a focused mind. So I should be clear about the idea. So interviewer यही सोचता है कि clarity क्या है आपके thoughts की, और आप किसके आप फेवर में हो, तो आप फेवर में ही रह रहे हो आखिरी तक, या फिर आपने बीच में आपका मोटो चेंज करके आप यू हैव डाइवर्ज ऑन टू अनदर साइड. सो अगर आप ऐसी हरकतें कर रहे हो, इफ यू आर डूइंग दिस टाइप ऑफ थिंग्स, देन यू आर नॉट फोकस. एंड मे बी इंटरव्यूअर सोच सकता है कि आज आपने जॉब ले ली, अगर हमने प्रोवाइड कर दी तो आज आप ले रहे हो और कल आपने छोड़ दी, तो इट विल बी अ लॉस. अगर आप एक चीज पे स्टैंड नहीं हो रहे हो, तो विच मीन्स दैट यू कैन नॉट स्टैंड फॉर योर ऑर्गेनाइजेशन, दैट यू कैन नॉट स्टैंड फॉर योर कंपनी एज वेल. So clarity of thought होना is very necessary, and that is the basic purpose of GD. What's the skill set that one needs to ace a group discussion, and how can one prepare for a group discussion in college?
while in college? See, first, yeah, first basic thing is कि पहले हम prepare कैसे करें college में, how we can prepare in college. College is the best time to prepare. Okay, so college provides you, like, college is what? You are hanging with your friends, you are hanging with group of friends, or group of friends में apart from jokes and having fun, there are certain topics कि ये topic क्या चल रहा है. तो college is the best time to aware, to make yourself aware of the things, to make yourself aware of the social, political and economic things which are going in and around you. Because in college अगर हमको नहीं पता है, अगर हम न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते हैं, तो हम किसी और से आइडिया ले सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, इफ आई एम नॉट रीडिंग न्यूज़पेपर, मुझे अभी पता नहीं है कि 370 आर्टिकल लग गया है, बट इवन इफ आई एम इन कॉलेज, तो वहां पे ग्रुप ऑफ पीपल विल बी डिस्कसिंग कि 370 लग गया है, अभी फार्मर्स बिल आ रहा है, अभी एलजीबीटी का बिल आया है, वट एवर द सॉर्ट ऑफ थिंग्स इज, आई विल गेट टू नो, आई विल गेट टू नो. तो कॉलेज इज द बेस्ट टाइम कि वहां पे आप खुद भी प्रिपेयर करना शुरू हो सकते हैं, और आपको लोगों से भी सुन सुन करके यू कैन प्रिपेयर कि ओके, दिस इज द सिनेरियो इन एंड अराउंड मी, सो आई कैन प्रिपेयर. So in college, try to discuss, apart from having your regular classes and all of that stuff, you can discuss all the bills, you can discuss the policies, you can discuss the acts, even you can discuss कि 2011 का वर्ल्ड कप कितना अच्छा था, कितना हिस्टोरिक था, और क्या क्या चीजें हुई. You can discuss each and everything, you can discuss कि historical things क्या है, you can discuss that. So college में try to have a good communication skills, try to communicate with your peer in a serious manner. Like you can have a serious discussion for 1 hour or 2 hour with your peer group. So college is the best time. Try to grab as much knowledge you can have in college, कि कहाँ से हम क्या सुन रहे हैं, कहाँ से हमें क्या टॉपिक मिल रहा है. Keep yourself aware during your college time. Also, what are the skill sets? See, skill sets में पहली चीज आती है कि how are you communicating, how well you are communicating. Whether you are sitting straight, like for example, I am sitting straight, I am not fluctuating myself. So this is my skill, that I am able to speak confidently in front of you. और ये चीजें कैसे आती हैं? It's not necessary that I must communicate in English. I will and I have to I can communicate in Hindi as well. कि हिंदी इंग्लिश का कोई बैरियर नहीं है, लेकिन जो चीज इंपॉर्टेंट होती है इज हाउ यू present yourself, how confident you are, how clear you are. Even if I am speaking, what my first skill is confidence. It is very necessary. Second, how well I am communicating with you, how I am how clear I am about my ideas, how clear about when I am speaking. और जब हम बोल रहे हैं तो हमारे words should be clear. ऐसा नहीं है कि I have to speak, or I am speaking in speed, or I am not able to clarify my thoughts, I am not able to clarify my words. So words should be clear, communication skills should be clear, confidence is very necessary. Now comes your body language, कि हम कैसे अपने आप को कैरी कर रहे हैं. ऐसा जरूरी नहीं है कि you should be dressed like you should be dressed heavily, or you should be groomed very much. ऐसा जरूरी नहीं है. What basic grooming is necessary, basic skill is necessary, your gesture and posture is necessary. How well you are sitting, how well, अगर हम for example कि सामने वाला कैसे देखता है आपको, कैसे आपको एनालाइज करता है, कि how well you are carrying your body. If you are sitting straight, which means what, कि you are listening to me carefully, you are paying attention to me, you are a good listener, and you are able to you want to focus what I am speaking on. तो सबसे पहली चीज हमारा पोस्चर क्या है, हम जेस्चर, हमारा जेस्चर क्या है. जेस्चर में क्या क्या चीजें आती है. आई शुड ग्रीट यू फर्स्ट, दैट गुड मॉर्निंग सर और गुड मॉर्निंग मैम वट एवर, एंड आई शुड ग्रीट माई पीयर ग्रुप एज वेल, कि ओके गुड मॉर्निंग. नीड नॉट नेसेसरी कि मैं सबको गुड मॉर्निंग करूं, जस्ट अ फॉर्मल गुड मॉर्निंग विद अ स्माइल. दूसरी चीज हमारी स्किल सेट में क्या आता है कि हमारी बॉडी लैंग्वेज, ये सारी चीजें हो गई. और सेकंड थिंग हमारी चीज आती है कि फॉर्मल जो हम पहनते हैं, व्हाट आर अ ड्रेसिंग सेंस. ड्रेसिंग सेंस आल्सो कम्स इन योर स्किल सेट ओनली, बिकॉज दिस इज योर स्किल, दिस विल determine, this will give the interviewer a clear idea कि okay, you are dressed appropriately, that means that you are appropriate for organization, you will follow a code of conduct for that organization. So first is confidence, which is very necessary. Communication, and whenever you are communicating, you should be clear what you are speaking. If I am not clear what I am speaking,
और जो मेरे वर्ड्स निकल रहे हैं दैट शुड बी प्रोनाउंस्ड इन अ क्लियर वे, कि जो भी मैं प्रोनाउंस कर रही हूँ, इफ आई एम सेइंग गुड मॉर्निंग तो गुड मॉर्निंग, अगर मैं नमस्कार कह रही हूँ तो नमस्कार। इन दोनों को इंग्लिश में हम कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं कि हम नमस्कार वी आर स्पीकिंग इन डिफरेंट एक्सेंट और गुड मॉर्निंग वी आर स्पीकिंग इन डिफरेंट एक्सेंट। सो और फिर उसके बाद आती है हमारी लैंग्वेज, कि हम लैंग्वेज कौन सी कम्युनिकेट, इंग्लिश और हिंदी। सी इसके भी बहुत, दिस इज फॉर एग्जाम्पल, ये इंग्लिश और हिंदी का कम्युनिकेशन इज अ डिस्प्यूटेड थिंग। मोस्ट ऑफ द लाइक यू विल सी कि कुछ लोग कहेंगे कि जस्ट कम्युनिकेट इन हिंदी, और इन माई केस इफ आई एम एन इंटरव्यूअर आई विल जस्ट से कि यू कैन कम्युनिकेट इन हिंदी और इंग्लिश। लेकिन इफ यू आर गोइंग फॉर एग्जाम्पल, इफ यू आर अप्लाइड इन अर्निस्ट एंड यंग, सो अर्निस्ट और यंग में क्या होते हैं, इंटरव्यूअर्स आर ऑफ मिक्स कल्चर, हमेशा इंडियन नहीं होते हैं, they are coming from abroad, they are coming from Australia, or they might come from America. So you should know basic English, और ये कॉलेज टाइम में ही आप इम्प्रूव कर सकते हैं। यू कैन इम्प्रूव योर इंग्लिश इन योर कॉलेज टाइम एज वेल। यू कैन स्पीक विद योर फ्रेंड्स, यू कैन, ऐसा जरूरी नहीं है कि यू शुड नो वोकैबुलरी, वोकैबुलरी स्ट्रांग होने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यू शुड नो बेसिक इंग्लिश, कि यू कैन कम्युनिकेट, यू कैन स्पीक फ्लुएंटली, एंड यू कैन स्पीक विद अटमोस्ट कॉन्फिडेंस, विद गिविंग अ प्रॉपर पॉज, कि पॉज दे दे करके, सो दैट अ पीपल कैन अंडरस्टैंड। और इसमें दूसरी चीज आती है कि मुझे कोई टॉपिक मिल गया और मेरे थॉट्स बहुत सही चल रहे हैं, आई हैव अ वेरी मच नॉलेज ऑफ दैट टॉपिक, बट आई एम नॉट एबल टू कम्युनिकेट इन इंग्लिश। इस केस में प्लीज प्रेफर हिंदी ओनली, जो आपकी नेशनल लैंग्वेज है, मदर टंग है, जस्ट स्पीक इन दैट। क्यों? क्योंकि आपके जीडी में आपकी लैंग्वेज से ज्यादा आपके थॉट्स क्या है, आपके पॉइंट्स क्या है, आप क्या बोलना चाह रहे हो, और आपके जो भी आपके वैल्यू, जो भी आपकी रैशनल है, रीजनिंग है, वो जो लगा रहे हो आप, जो आपके पॉइंट्स है, दैट शुड बी क्लियर इंस्टेड ऑफ द लैंग्वेज। So it's better कि इस केस में just go with your mother tongue, that is Hindi. Although you have made very clear what I was going to ask in my next question, but still I would like to point out two things that are specifically for the online mode. Because in online mode, what they do is that they give you a topic and they give you 2 minutes to speak, and you can speak, you can unmute and speak only when they are pronouncing your name, and you cannot speak in between or first. So there's a constraint on greetings and also. Is it important to greet while speaking, even if you are not the first speaker? Yes, you should greet. You should greet. See, for example, I am the third or fourth speaker in the group discussion, and the interviewer has asked that please unmute yourself and present your ideas. So what I will do कि ऐसा जरूरी नहीं है कि मैं good morning to the interviewer, good morning to each and every present here. Simple इसमें हम ये कह सकते हैं कि good morning to one and all, or these are my ideas on the topic. So just greeting is very necessary, because greeting you, for example, I'm not asking a question one to one, this is a group discussion thing, कि ग्रुप डिस्कशन हमारा क्या चल रहा है, और ग्रुप डिस्कशन में यू शुड ग्रीट ईच एंड एवरी वन की गुड मॉर्निंग वन एंड ऑल, I my ideas is like this, and I want to present my thoughts on this topic. So yes, greetings is a part of your gesture, and it counts in your, that how mannered are you, how sophisticated are you, and how like a good person or a code of conduct following person are you. So greetings is necessary, yes. Okay, and are formals important in online mode too? Formals, yes. See, it's not necessary that you should wear the whole formal dress, because obviously we have the benefit of online mode, that we can present ourselves like my photo is visible or my video is visible, not the whole part of me is visible. So yes, formal is necessary. Please wear formals, even if it's online or offline, because ultimately you will be working for that organization. Online क्यों हुआ है? Because of the like pandemic situation, or there is some constraint, but this constant won't be this won't remain for a longer period of time, और आपको उस organization में you have to work for a longer period of time. So wearing formals, you should wear formals, either it's online or it's offline. So you should wear formals, because like I could have dressed up in the way I want to, because I am speaking from my hostel only, so I could have, but uh, but the impression of me, if I would have sitted, I would have been sitting like in my normal clothes, so what would you think?
you would think that, oh, this is like just another thing, or ma'am is not serious. So how much serious you are is being reflected how much well dressed you are. Okay, and in group discussions, it's quite a common practice to rush for being either the first speaker or the concluder. So, have a word on it. Does it Yeah. really stack up doing so? See, it is like it is the best thing to do if you are provided the opportunity. If you are provided the opportunity of being a speaker, for example, or speaker आप तभी बन सकते हो when you have clarity of thoughts, when you know about that topic. If you know about that topic and if you are so sure about that topic, just jump onto the speaking thing. Okay, और speaking thing का ये मतलब नहीं है कि आपको किसी को कट करके करना है. Okay, you can very gracefully take the post of a speaker. For example, if people are discussing, if we three, if for example Nikhil, you and I am discussing certain things on 370. So if Nikhil has a clarity of ideas कि हाँ मैम मुझे पता है 370 के बारे में क्या है, so just he can grab the opportunity and I can take the setback of it. और ऐसा नहीं है कि अगर मैं पीछे हट रही हूँ तो I am less deserving or I do not know about that thing. अगर आप पीछे हट रहे हो gracefully, so that counts, that how modest, how decent, how code of how proper you are, how mannered you are. So it's not necessary कि आप हमेशा speaker वाली post ले या concluding remarks दें. Concluding remarks में भी the interviewer will ask you to conclude. Each and everyone can conclude on that thing. See, interviewer depend करता है, but most of the time an interviewer gives chance, equal chance to each and everyone to conclude on this thing. So you can present your ideas on that और at that point of time also. लेकिन अगर आपको स्पीकर की अपॉर्चुनिटी मिल रही है, अगर आप देख रहे हैं कि बाकी किसी सब शांत हैं, I do not need to fight for that. I do not need to rush or I do not need to create the chaos. I do not need to be rude for that. So you can take that opportunity. But अगर वो opportunity चली भी गई, तो that doesn't mean कि you are losing onto your job or you can give up. You should continue with that. You should participate in the discussion till the end. One most important aspect of GD is do not give up. Okay, from starting, if even if you do not know the topic, even if you don't have any idea of the topic, just if you have just a vague idea of the topic, but do not give up. This is the important thing, because at the end of this group discussion you will have definitely a greater picture of that कि अच्छा ये चीज ये थी क्या, ये चीज ये थी क्या. So just focusing on the listening part, just focus on the listening part कि सुने हम और उसके बाद हम अपने दिमाग में एक आइडिया बना ले कि ओके ये टॉपिक है, इसके बारे में ये डिस्कस किया है, एंड देन यू कैन प्रोवाइड अ समरी ऑफ इट इफ यू डू नॉट नो द टॉपिक. सो जब हमें टॉपिक नहीं पता है तो दिस इज द बेस्ट ट्रिक व्हेन यू डू नॉट नो द टॉपिक. If you only faintly recall some facts and figures but not sure about them, is it advisable to speak them confidently? Or it would be a rather good practice to use phrases like as far as I know or to the best of my knowledge to be on the safer side? Yeah, approximately. Yeah. See, most of the time, being an economics teacher, I do not remember the statistics. Some point of time, I do not remember. I do not like. I do not have the memory to retain those statistics. So, उस time पे what I do and what people can do is, instead of using as per the best of my knowledge या as far as I know या approximately, इनकी जगह use करने की जगह I can use कि the present GDP trend in India is declining. ठीक है, the declining, ये जो phrases होते हैं, just ये जो phrase होते हैं, ये remember these phrases कि declining या increase या increasing at a diminishing rate. So try to learn these phrases instead of saying कि to the best of my knowledge या approximately. This will give a picture कि हाँ यार इसको तो नहीं पता है, we can cut that person. ठीक है, सामने वाले के पास अथॉरिटी आ जाती है टू जंप ऑन यू या टू कट योर पॉइंट कि नहीं ऐसा नहीं है, और उसके कॉन्फिडेंस, वो अगर उसने गलत स्टैट्स भी बताया होगा और वो उस कॉन्फिडेंस से आपको अगर कट कर देगा, तो दैट विल गिव अ पॉइंट टू हिम, दैट विल present him as the most knowledgeable person. So it's better कि do not use just such phrases कि as far as know or to the best of my knowledge. Stats भी use मत करो कि 23% है कि 24% है. Just use कि GDP is declining and the declining reasons is this. So इससे आएगा कि हाँ ओके यू आर सपोर्टिंग योर आइडियाज विद द स्टैट्स. और स्टैट्स भी हम प्रॉपर स्टैट्स यूज नहीं कर रहे हैं. वी कैन
we in this we are being diplomatic, कि हम डिप्लोमैट हो गए इसमें, कि हमने डिक्लाइनिंग बोल दिया या इंक्रीजिंग बोल दिया. So it's better कि instead of giving statistics, instead of using such phrases, just use phrases which are not proper, which are not approximate. Is it good to give personal opinions or better be more diplomatic? इसमें भी दो एस्पेक्ट्स हैं. इसमें आया था कि जो हमारे इसमें दो चीजें आ सकती हैं. इट इज बेटर टू गिव योर पर्सनल आइडियाज. सी पर्सनल ओपिनियन ही जो होता है दैट इज काउंटेबल. एंड यही एक आइडिया देता है इंटरव्यूअर को कि व्हाट इज द थॉट प्रोसेस, व्हाट इज द थॉट्स ऑफ या थॉट प्रोसेस ऑफ अ पर्सन, कि इस एम्प्लॉय का क्या थॉट प्रोसेस है, इसके क्या पर्सनल ओपिनियन है. सो पर्सनल ओपिनियन इज advisable and you should give your personal opinion while speaking. But if the topic is disputed, okay, for example, if I am giving you topic of 370, you have to speak on the article 370. So इस time पे you should be diplomatic. Diplomatic का मतलब ये है कि you are not taking side of any of the people. You are not taking side of Kashmir and you are not taking side of either of our government. तो इसमें आप क्या हो, आप न्यूट्रल हो. You are taking the stand of both the sides. You are being diplomatic. इसको कैसे हम कवर अप कर सकते हैं कि the decision is very good. The decision taken by the government to abolish Article 370 was very good, because government used to think कि this will give Kashmiris a better stability. This will give a Kashmir a better stable political structure, social and economic structure. But when the government is doing for the people, when the government is doing for the Kashmiri people, the government should take the opinion of Kashmiris as well. I know there will be protest. I know there will be stone pelting and all of that stuff, but that can be handled. तो इस चीज में हम एक प्रॉपर पॉलिसी, प्रॉपर स्ट्रक्चर के थ्रू वी शुड हैव कंसिडर बोथ द पार्टीज, एंड इंस्टेड ऑफ फोर्सिंग द डिसीजंस ऑन देम, वी कुड हैव टेकन देम पार्टिसिपेशन, we could have take their thoughts into the while making policies, and then we could have we can have abolished the article 370. So this is my diplomatic answer. I am not taking side of Kashmir. I am not taking side of India as this Indian government as well. So this is a balanced approach. So you should know the balanced approach कि डिप्लोमेसी इसी को कहते हैं कि हम किसी एक साइड पे नहीं है, हम न्यूट्रल है, हम दोनों की साइड में है. सो इससे क्या होगा कि नीदर एम्प्लॉयर विल थिंक कि अच्छा ये अगर गवर्नमेंट के अगेंस्ट बोल रहे हैं, कश्मीर की साइड है, तो ही और शी इज अ थ्रेट टू माय ऑर्गेनाइजेशन. ना ही ऐसा होगा कि अच्छा ये गवर्नमेंट की साइड है, तो मतलब कोई सा भी बिल अगर गवर्नमेंट पास कर देगी बिना सोचे समझे, तो मतलब ही और शी विल सपोर्ट. So that means he is also a threat to our organization. लेकिन अगर हम middle way में लेके चल रहे हैं, तो which means what कि we are good at conflict management as well. Interviewer क्या सोचता है अगर हम middle ground पे काम कर रहे हैं, तो which means what कि this person is good in conflict management because this person is taking the side of the middle ground. This person is working on the middle ground. So therefore, both the parties can he or she can satisfy both the parties. And ma'am, sometimes the topic itself prompts us to choose between two extremes. Like there's a quite famous topic called whether males or females make better bosses. So in those cases, is it good to take Yes. a neutral stand? And if so, how? See, in such cases, you should take neutral stand. Okay, you should take neutral stand. और इसको हम validate कर सकते हैं कि it's not necessary कि हमेशा male boss ही होते हैं वही काम कर सकते हैं, या female boss हो सकती हैं, that is good. इसमें हम neutral stand कैसे ले सकते हैं कि male और female bosses में कि both are humans, ठीक है, there is just the difference of gender, है ना. एंड ऑर्गेनाइजेशन में आपको कुछ आपका जेंडर स्पेसिफिक रोल नहीं होता है. यू डू नॉट नीड टू शो द स्ट्रेंथ कि हम मेल हैं तो हमें कुछ ऑर्गेनाइजेशन में कुछ हमें कुछ स्ट्रेंथ वाला काम करना है. दोनों को हमेशा इक्वल दिमाग मिला है. They can use their own sense, common sense, and they can use their mind and they can apply into organization. So therefore, they both are humans and they should be considered on the grounds of humans only. Okay, regardless of the gender, because organization does not require you to show your strength. But in organization you will work, multinational companies you will work, so it doesn't require to show you the strength.
So male cannot counter a female on that part. So in this, both male and female are equal. Both are humans, and both can work according to the situations provided to them, according to the work provided to them. So in this case, you can take neutral stand, and you should validate your answer कि अगर हम न्यूट्रल ले रहे हैं तो हम क्यों ले रहे हैं. अगर मैंने भी अपना न्यूट्रल लिया है कि नहीं, मैं मानती हूँ कि मेल एंड फीमेल्स बोथ आर इक्वल when it comes to working in an organization, but why? Because my answer would be ki both are humans, both are given with the same amount of mind, same amount of talent, same amount of energy. It's just the difference of the gender. And in this organization, you do not require to show your strength. So in this matter, they both are equal. So they can be, both can be a good bosses. So regardless of the thing, because a boss is a boss. Where we do not say that, and this is a wrong practice कि हम फीमेल है तो उसको फीमेल बॉस बोलेंगे, मेल को तो हम मेल बॉस नहीं कहते हैं कि मेल बॉस. फॉर एग्जांपल इन योर यू आर स्टडीइंग इन MNIT, so you do not say कि this is female boss, hi female boss, you won't say that. Hi male boss, you won't say that. Boss is a boss, whether it is a male or a female. So yeah. And how to take an extreme stand so that it doesn't sound odd? If you are taking extreme sound, you should extreme side, you should validate your thing. First of all, अगर कोई disputed thing है, ठीक है, हमारी अभी फॉर एग्जाम्पल हम empowerment की तरफ जा रहे हैं, we are growing as a society. So in that case, first of all, तो पहले तो extreme side लो ही मत, ठीक है. और अगर लो तो just validate your answer. For example, अगर मैं in MNIT, if a recruiter is recruiting me and the recruiter is saying that why as a female I should hire you in academics, तो उस केस में, और why I should not hire a male, तो इन इस केस में मैं क्या कहूंगी कि sir, first of all, I like why you should hire a female person in an academic thing, because a female can handle a class very well, I can handle a class very well, and a female have the power to communicate easily, and the female has an emotional quotient in which a student can relate to a female teacher, because there is a problem, a female can relate to it, because females are I being a female, I am surrounded by multi-dimensional society. I have to work towards my home, or I have to work towards myself or to class. So I can listen patiently, I have the power to listen patiently. बट अगर इस टर्म में अगर मेल होगा, तो मेल वाले काउंटर पार्ट में क्या होगा कि द मेल वोंट लिसन टू अ स्टूडेंट वेरी पोलाइटली, वेरी पेशेंटली, एंड ही वोंट रिस्पॉन्ड टू दैट पर्सन पोलाइटली, क्योंकि मेल हैव स्ट्रेंथ क्वोशिएंट, आई हैव एन इमोशन क्वोशिएंट. सो अगर आपको ऐसी चीजें दी गई, और इसके ऑपोजिट भी कहा जा सकता है कि फॉर एग्जाम्पल इसमें आपको कहा जा सकता है कि आपको क्यों जॉब ऑफर हो, तो आप बोल सकते हैं एज अ मेल I will concentrate on my research work. I will concentrate on teaching more and more people. I will concentrate on my students. Why? Because मेरे पास और कोई responsibilities नहीं है. I am free from other responsibilities. So I will be able to devote my whole time into institute. So thereby I should be appointed instead of any female on that post. तो अगर आप कर रहे हो तो just take a stand. और इस point of time में अगर आपको कोई बोले आपके आकर के कि what about gender equality, तो जस्ट स्टिक ऑन टू योर एक्सट्रीम एंड ओनली. आप इससे डाइवर्ज मत होना, ठीक है. डोंट इन एनी केस डोंट डाइवर्ज. इफ यू हैव टेकन स्टैंड ऑन फॉर द मेल बॉसेस, तो जस्ट टेक अ स्टैंड ऑन देम ऑल्सो. ओके, कि भाई मेरा मानना तो यही है, आई वोंट चेंज माई साइड, कहीं कुछ भी हो जाए. सो इन एक्सट्रीम केस यू कैन फॉलो कि हम मेल की साइड जा रहे हैं, तो यू कैन फॉलो दैट, बट यू शुड स्टिक टू योर स्टैंड ओनली. एंड यू शुड नॉट बी डिप्रेस्ड, क्योंकि सामने वाले आपको बहुत तरीके से डिप्रेस करने की कोशिश करेंगे कि व्हाट काइंड ऑफ अ पर्सन यू आर, व्हाट काइंड ऑफ अ मैन यू आर नॉट टेकिंग साइड ऑफ फीमेल्स. तो जस्ट डू नॉट गेट डेविस्टेटेड बिकॉज ऑफ दैट. So take your stand properly. And does your stand matter, or is it just the interpersonal skills that matter? No, your stand will count in your interpersonal skills as well. कि आप स्टैंड ले रहे हो और कितने ज्यादा स्ट्रिक्टली उस स्टैंड पे आप खड़े हैं, आप कितना ज्यादा उस स्टैंड को फॉलो कर रहे हैं. तो योर स्टैंड डेफिनेटली काउंट्स, कि बिकॉज योर स्टैंड इज व्हाट, कि हाउ यू थिंक, व्हाट आर योर थॉट्स. तो इस चीज में इंटरव्यू विल गेट आइडिया कि आप अपने चीजों पे
बहुत ज्यादा आप अपने स्टैंड पे हमेशा वही रहेंगे, यू वोंट चेंज द साइड. सो स्टैंड विल काउंट, एंड इंटरपर्सनल स्किल्स में ही वो सारी चीजें काउंट होती है. और इससे ऑर्गेनाइजेशन को क्या, इससे फॉर एग्जाम्पल ये तो हमारी बात हो गई, लेकिन ऑर्गेनाइजेशन इस चीज को कैसे लेता है कि मतलब हाँ, अगर इसको कोई डिसीजन लेना होगा, पहली बात तो ये डिसीजन क्विक लेगा, इसके थॉट प्रोसेस बहुत ज्यादा क्लियर है, और उस डिसीजन से ये फ्लक्चुएट नहीं होगा. वेदर आपको पूरी जनता अपोज करे, आपको पूरी क्लास अपोज करे, या आपको पूरी ऑर्गेनाइजेशन, आपका जो टीम है वो अपोज करे, बट यू विल टेक डिसीजन ऑन योर ओन, एंड you have the ability to stand up on your own decision. तो organization will recruit that person कि हाँ, that person is like very firm on his or her decision. And since interpersonal skills are evaluated in a GD, the online mode nowadays, which is going on, has put some constraint on an interactive decision because you can't speak at any time. You can only speak when you are given chance to speak. So, how to Yes. compensate for that? How to show your interpersonal skills in online mode? See, in online mode, obviously we cannot communicate because we are said to mute ourselves. So in that case, आपका gesture, posture, और आप कितने, अगर फॉर एग्जाम्पल आपका वीडियो ऑन करने को वो लोग बोल रहे हैं, आई थिंक इन मेनी केसेस दे स्पीक दैट पुट योर वीडियोस ऑन. सो जस्ट आप कैसे अपने आप को प्रेजेंट कर रहे हैं कि हाउ मच how much stiff you are, how much focused you are, how much good you are in listening. So वो that will show from your body structure, from your gesture, कि आप अपना gesture कैसे कर रहे हैं. और उसके बाद when the person is allowed to speak, when you said that you can speak now, तो उसके बाद proper greeting, and then you can validate your point, and you can just speak very clear. Clarity of ideas plus clarity of speech, these both things are very very important. You should be clear enough of your ideas first thing, and you should be clear when you are speaking, while you are speaking, that your words should be clear enough. और उसके लिए just prepare और यही चीज हो सकती है. In online mode we have constraint of that. So in this you can have clarity of thoughts, clarity of your speech, and you can present statistics as well, because in online you have the benefit कि you can check, you can scroll through your phone as well. So just scroll through your phone and you can present one or two statistics. So this will give interviewer a better idea that you are clear about your thoughts and you are clear what you are speaking. So just be clear. And how to handle nervousness and remain calm during a group discussion? See, nervousness in online mode, I don't think this is a problem. In online mode, I think this isn't a problem. But in offline mode, when you come in offline mode, तो आप इतने सारे जनों को, भीड़ को देख करके you get tense कि what will happen to me. इसका एक ही solution है कि just firstly drink water. Okay, this is a very basic thing कि drink water, stay calm, ठीक है, keep your calm. और जब आपको टॉपिक मिल जाता है, फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे को टॉपिक मिल गया 370 के ऊपर, तो और मुझे 5 to 10 मिनट्स मिले हैं, तो उस चीज को पढ़ने से अच्छा है कि आई जॉट डाउन द मेन पॉइंट्स. ठीक है, आई जॉट डाउन ईदर इन माय फोन और आई जॉट डाउन ईदर इन माय नोटपैड. तो अगर 3-4 पॉइंट मैं लिख लूंगी तो आई विल बी वेरी कॉन्फिडेंट व्हेन आई विल स्पीक कि ये मैंने नोट डाउन किया, बिकॉज इन आवर मेमोरी देयर इज अ स्ट्रक्चर. व्हेन वी राइट एंड मेमोराइज, then this thing will create a permanent memory in our mind. सो इट्स बेटर कि आपको टॉपिक मिलते ही आप वो चीज जो भी मेन पॉइंट है वो जॉट डाउन कर लीजिए. ठीक है, कहीं भी लिखने, जब व्हेन यू टाइप और व्हेन यू राइट, सो दिस विल, व्हेन यू स्पीक, दिस विल गिव यू अ बेटर नॉलेज कि यही मैंने लिखा था एंड दिस आई एम स्पीकिंग. सो मेरे जो थॉट्स थे, आई एम क्लियर अबाउट माई थॉट्स बिकॉज आई हैव रिटन, एंड वाइल आई एम स्पीकिंग आई एम वेरी वेरी क्लियर अबाउट दैट. सो दिस विल गिव यू अ वेरी calm and composed nature. So this is the best trick to handle nervousness. Even if I am taking some class, if I'm going to discuss in some classes, or I am like I have to take lecture, what I do, I jot down main points. मेन पॉइंट जो भी जॉट डाउन करते हैं, तो वो मेरे दिमाग में हमेशा दिस विल स्टिक अराउंड मी, एंड व्हेन आई विल स्पीक इन क्लास, तो वो मेन पॉइंट आई वोंट मिस आउट. बीच का थोड़ा कंटेंट मिस आउट हो सकता है, बट दैट पॉइंट आई विल स्टिक बिकॉज आई हैव रिटन. सो इट विल क्रिएट अ पिक्चर इन माई माइंड. And और what also one more thing is कि just consider yourself as the best.
but that best doesn't imply you need to be overconfident. No, because best में आप अगर overconfident हो गए, तो what you will do, you will rush into things, you will try to cut others point, you won't listen, and this will make a bad impression of you in front of interviewer. So just consider that you are the best, you know everything, and you will do well. Okay, and what should the thought process be like as soon as you get the topic so that it's a smooth sail throughout? थॉट प्रोसेस शुड बी कि जैसे ही हमको टॉपिक मिला है, जैसे ही टॉपिक मिला है, जस्ट गो इन सम क्वाइट प्लेस, जस्ट थिंक अबाउट इट. अगर आपको पता है कि ये टॉपिक मेरे को पता है, आई नो दिस टॉपिक, तो जॉट डाउन द मेन पॉइंट्स, क्योंकि आपके पास आपका फोन तो होगा ही या नोट पैड तो होगा ही. तो जॉट डाउन द 3-4 पॉइंट्स विच यू थिंक इज वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी वाइटल, वेरी रैशनल पॉइंट्स. ठीक है, क्लियर पॉइंट्स होने चाहिए. डू नॉट गिव वेग पॉइंट्स कि हम बोलने के लिए कुछ भी बोल रहे हैं, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए. तो उसके बाद whenever you are given certain whenever you are given certain topic, so just think 5 minutes, just keep your calm, just go into quiet place, write down these points, और अगर quiet place भी नहीं मिल रही है तो just write down the points, think very wisely, and then you can speak. तो thought process ऐसा ही होना चाहिए. Do not get nervous about it. Well, I think a lot of misconceptions are now very clear, but I would like to ask you one final question about are there any tips or tricks that you would like to give? See, I have discussed like tips and tricks. See, one tip is that do not give up. Okay, just don't give up. For example, if I have to speak in certain topic, किसी भी टॉपिक पे बात करनी होगी और मेरे को टॉपिक भी नहीं आता है, मेरे को कुछ पता नहीं है, तो उसकी जगह आपको, अगर आपको नहीं बोलना है तो जस्ट डोंट गिव अप. ठीक है, जस्ट शो कि जस्ट गिव अ इम्प्रेशन कि यू आर लिसनिंग वेरी केयरफुली. ठीक है, यू आर लिसनिंग वेरी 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 केयरफुली, और उन चीजों को सुनो भी अच्छे से. just summarize that, और इसका अच्छा, इसका ये कहना था, इसका ये कहना था, and then you can mix all of that stuff and you can conclude that. ठीक है, तो trick and tip is to just do not give up and maintain your calm. Just think that you will do well and do not rush into all the things कि हमें ये करना ही करना है. अगर आपने GD में नहीं भी बोला है, ठीक है, तो just don't give up on that job, just don't give up on that thing. ठीक है, अगर आपको टॉपिक भी नहीं आ रहा है तो just don't give up on that discussion, because each and every discussion is fruitful whether you are speaking or you are not speaking, because listening will enhance your skill. And for a good leader, for a good employee, you should be able to listen well. Listening is very necessary. कि अगर if a good leader is what, a good leader is one who listens instead of speaking. So listening is equally necessary and is equally important as compared to speaking. So just keep your calm. Just if you do not know the topic, just listen very carefully. Try to summarize it if you can. And if you are not able to speak on the in during the your whole GD, in case of offline mode, online में तो you will get 2 minutes to speak. तो अगर ऑनलाइन ऑफलाइन मोड में अगर आप नहीं बोल पा रहे हो, तो just don't lose hope. Walk out of the room very confidently. Walk in the room very confidently, and walk with a very good posture. So people, सामने वाले को ऐसा नहीं लगे कि he is not serious, he or she is not serious. उसको लगना चाहिए कि यार he and she is very serious, is very focused. और ये कैसे लगेगा, बिना बोले कैसे लग सकता है? By the way you carry yourself. So you should carry yourself very confidently. Well, that was a wonderful note in the end. Thank you so much, ma'am. You have addressed a lot of doubts and misconceptions that were there around. And I hope our viewers will enjoy learning all this. And thank you so much for joining us today. Thank you so much for inviting me over.